Adammo nu hi, adammo toh kilou tapon. Ama hi. Tai hung kilou tai. Keiho hin, kenga che ding katiu le, adammo mam ding ati tauvin e. Adammo, adammo um kiu mine tiu hi. Hospital a mun aha boipi pen hin vetsah ta diu. Atin hi la ro ding tiu le thei momo le min. Cat eye sa nal ta nail extension kibam ho. Hung lung jouse che la ro ding ta khantou mora nu hi. Pi doctor khat hiu ham. Tua hi, hoga. Dimapur airport nopmo dan dan chu kijang hi. Airport lah dinga anopmo pen lah lhen lou hi. Tijat sa. Nopmo dan dan kidang. Ka mi ngah ho hung nailou jeh hin, kei hi chulai a hin jutui mo tunin ka kitum tai. Ai, mo kun koi ngah hitam. Mi thupi tah khat anga dan nong kiti le. Kei jong hi, mi hung lhun lhun le, ka mi ngah hung lhun lhun le, ka lut ding tai. Airport na helicopter neo dan dan. Tuhin, vanleng mun ka jon tauvin ahi. Anopna khat chu, Dimapur hi, jakhavei ho umlou jeh in anop tan ahi. Kei hi, tu chunga hi, ikhat, kum lhun chan, kum lhun chan, ipotdoh lou ding kati hin ahivang upai umpon kei hi, tuhin ka len kit tan ahi. Tute Air India Express ahin, aneo te ham, alet te ham, be tauvin. Ban ban a ka hung kum diu tai, mi he kum pan tan. Kei vang ka kum nai poi. Vanleng hi a kol le lu ten hi le vang bit um lou di. Ajeh chu ka tha se tan ahi kei hi. Chu khun mi an po ha. Dimapur Airport vang hi nop ka sa hih ve kei vang. Ka vet jong le ka bit down e. Hi, hello, hello, ka lut pan ding tai na bon tauvin. Um nop tauvin nia. Ka lut tai. Ka lut pan tai. Mi hi ka lhom lheh ve tuni. Vanleng hi a ong. All ground personnel and vendors ready for departure. So we are ahead of time. Departure ti bebe ta na. Yeah. Ka naonun neh thei order pe in. Chi hi kan neh dei tai. Ka gil vang chu gil lou hi ana. Jong la ka neh dei tai. Wow. Tui ti dan dan. Neh thei ka ne chai in. Tui ka kichol le tai chomkhat lou. In ka lung dei mei di hoi ta. Ni thakhat ka tou kon ta la hi kei hi. Vangpha ti kisa kei a hi ipi ti di ka tou ta. Ui chilit khat ka tou kon ta ni cha vom. Ui dan dan nia. Abanan ka tou le ui jeng kin hi lang bou se ka na ta. Christmas tree chu a let lheh na hi. Nal dan dan cha ji jang um poi. Chai kei hi lim ka kikap kihot ahin. Selfie a ka kikap di ham, ipi a ka kikap di ham ka hethei tapoi. Anal lheh jing. Ni chu Guwahati ka lhun ahin. Kei hi ka chi chin a von ka poh be lou meng en ahin na. Tua hi, thi thi min mi en suri tai ipi pi mi kan chon, kan pom na. Ka naote ka sopi te ding a. Hin gol so la hin ta thi. Jonglha, apatna pen Jonglha. Abana chu Aithang lou. Lhemlhou, nalhep lhah lou le kihe ponte keu kahe. Kahe gam te hi. Abona go lhep lhah kom te ti. Sui sa koi tho tho ta chu. Samroi. Aithang lou. Abon chu kei su lou plastic am la gop di ta. Sui sa koi ro ve pe di. Lou thul jung. Chong chu. In chin jo le thi ve ta chu. Lou thul jung. Samroi hi jat kho kapoh hi. Tahi abana ipi ham. Tulhin jo le thi tho tho le ta ta. Upai um talou. Ti chu bal hi ve ta. Bal. Bal ahin. Adang jong kit ve ta. Chi chu good night. Chu good night ahi. Guwahati tho kang hat le good night ni lou in. Chu khu malcha. Hin la lou ahi ta. Chu ta. Wow. Ka thil poh tam ke. Ban le. Chu chu ipi ham. A plastic chu at kit jing. Kahe. Lengmu sel hi chu lengmu sel dihna chu. Tua kia lang bu din te na ka chu chu. Mayang pang jao ve ta thim them the le chen. An kam, an kam jong le. An kam jo he. An kam jong le. An kam chu la ro an la tumin. An kam hi atuma la doh ding. Aban ting le. I khat ahing jong chu la ro la chun. Chi lengmu sel chu la ro ta. Khat chu ta chu koi dan thei ta chu go chu. Chi chu i bo khup ji ji diu ta. Chu sisi hi achuma koi di hin, in jo lang phat le. Chi chu khit do en ta. O, Aithang lou koi kini sa le. O, chom pha kai ni chai diu ta mi ta mui la. Hichi chu koi, chi chu khe ke da hi ngo, heu jun hling dinga kan pu pi. Jonlhing kati le ama hi Shillong a di hin. Jonlhing film thonu amin tah chu U Kim ahin ko U Kim boina. Chong chu bal ham. Bal to thing. Bal to thing. Thing jong kan chohpi a um e ti lou ma. Bal chu atui hona. Atui e. Bal kang hi chu me. Bal ka du du to. Na du lou ma nu hin bal. Ka ne na, ka du na chu. Ke bo ho, ke ho bo ho ka du. Ke sang a pi ka du e ke ma. Ka thil pu chu tam ke. Flight a overweight ka hi di chale he. Ipi pi hai chu. Bethu. Chu chu bethu a chum. Chu chu mi a ding. Na deu la khat kila tau. Na ne kha e. Amasa. Tui chu na. Chu chu mi a ding. Tui a chang khai di ana. Tui sa. Pa ba to an ti a. Ipi hai chu chu. Hoi lang chang pi ham. Chu chu mi a ite Shillong lang a re ta them. Shillong lang a ka tu nuai. Mi sisi chu ta chu. Shillong a te ni to bal chu het tha jeng ta. Chu chu ipi te ria. Bethu to bal chu plastic khat a ai khat lou ding hin heng doh kum ta. Koi lut doh le ta chu. Ken ka het thei ta chu. Bethu chu mi a ding, bal chu U Jonlhing a ding, khat chu ka tun ma. Abon chu kei cha tumin koi ro ta. Khat ka pu na lai chu mi a khat um te re. Mi. Mi khat chu chai jao na lai chu. Jong ha la an kam le le mu sia. Jong le na um lou ja chu. Hung kiput le phat ta ke ring a, as, kichai le. Sei he. Sei na le. Hicheng kho ta. Jingkal a hol in. Mamu lou le. Ka sei di. Hon di ka ti. I chong chu Shillong a di. Be chang. Adang si chu mi hai ta ve ta na. An kam to te ham. Pi be ta. Be pai. E jang be. Jang be. Chong si si ho ta. Mi hi ja chu kan po ro he, guys. Tunia hi. As, jong lha chu ahet na um le pha ding ha, sa boi ta ve chu ipi a kihet dam. Dong na lai hi chu chi sum khia hoa het thei lou chu me. Ka mai le na lien chu lai ta. A lien lien ho hi a masang a i din le na. Ta ti na la ta. Sei loi ta. A chu wala. Lim jo, lim jo. Vlog hi tai. Tuni ka che lona pen chu, hiche hin, ka naonu Rebecca chu tua hi, jing operation di hi jeh a chu, tua hi thisan kikhai hi in, ka umna mun u hi, Guwahati a Apollo Hospital ahi in, tua chu water bag ho ka bolchai peh uva, ka imutsah u ahin. Thisan kikhai hi, akichai chan ka ngah diu, jing le operation hi di hin. Koi ham ti he nailou nom uva le tulai tah a viral pen nu, a viral kiti le setna lang ahipoi na. Numei ijinei kalse inung sanga kikum lou di ti nu chu. Women lamkai nu chu hi in, anopmo lheh jeng in, tua hi, keiho changin ka umpiu hin, jing le anaote ho jong hung di ahi in, tujan hi ka ha khovah diu ahitai, ipi kisei le, ka umna hospital hi, anop mama jeng e. Tua hi AC kingaisa talou hi. Adap jeh a, ka tha doi ta dap vala. Chu hu touna hi in, chi table hi in, chi khu a umpi mi khat mutna hi in na. Adang hi choma ka hung imut diu hin, chi hi room ahi in, room kati a, dressing table ahi in, chi hi cupboard ahi in na. Cupboard vang kikap da tante, blanket jong hi darkar lou hi tua hi. Mini fridge jong aga koi balbul ve ahi dan dan. Ahi hi dinam. Tui chan choi ha tama ve ka dangchah toh. Alo san kha va hi. Nop lheh jeng in, adammo nu din jong hin tao kop vin lang. Ban ban a jing le operation kon ho jong neo neo kan update ji ding. Tua hi breakfast ka bol diu hitan. Kei le Jampu hin breakfast ka bol han ding hin. Amaho achom ahin, kei a hi achom ahin. Achu chu bala ka na lo bi ring a. La do sa ri chu. Kei a hi puri sas. Kan ne pan di tai ta hi. Puri mukbang kan bol di tai. Coffee hi kei a khat. In. As Mumbai kom lai ka gel doi ka lunghel sa.